Ok, hnub no ces kuv los qhia peb sau ntawv Hmoob, ces muab ntawv Hmoob txhais coj mus ua ntawv phas xas Askiv. Ces mam li coj phas xas Askiv ntawm no coj mus cees ua daim duab, mam muab daim duab no coj mus cees ua daim video. Kuv sau hais tias muaj ib tug me nyuam Hmoob no na, muaj ib tug me nyuam Hmoob 15 xyoo cab ib tug twm mus noj nyom nram liaj. Ces nws tau ib qho phas xas Askiv los zoo li no, ces kuv mam copy qhov phas xas Askiv no mus, ces coj los mus ntsaws rau qhov ntawm no, vas rau, ces kuv mam li sau, nyem lub create no mus. Ok, ces nws tau ib co duab los yog plaub daim duab. Ces kuv nyuam tua yaj xwb ces kuv yuav au daim duab yog daim no. Kuv nkag mus rau daim duab no. Tus AI os kuv siv cees duab ntawm no ces nws yog tus AI lub npe hu hais tias Bing. Ok, thaum tau daim duab los ces kuv nyem qhov download ntawm no. Kuv download daim duab ntawm no coj los mus siv. Thaum download daim duab no tau nkag mus rau hauv kuv lub com lawm ces kuv mam li mus siv ib tug AI hu hais tias, yog tus no, nws lub npe hu hais tias Clean AI no, Clean AI. Ces kuv mus xaiv daim duab puag ta uas kuv download los ntawd tam sim no ces nws yuav tsum yog nyob rau hauv. Ces kuv tau daim duab los rau ntawm no lawm ces kuv nkag rau qhov qab no nws hais tias yog prompt. Ces kom kuv sau ib qho kham xaj ntawm no rau nws hais tias kuv toob kas daim duab ntawm no yog ua dab tsi. Ok, ces kuv sau ib qho ntawv phas xas Askiv rau hais tias nws tab tom pub nws tus twm. Ok, ces kuv nyem lub generate ntawm no rau. Yuav los thab pab mas 5 nas this, ces mam li tau saib thaum nws tau daim video los lawm zoo li cas. No ces kuj yog thaum nws generate tau daim video los lawm. Ces mam li nkag mus rau qhov ntawm no download, download tawm mus. Siv vib thi nyaj nyaj no xwb ces yus yeej tau ib co duab thiab video ntawm AI coj mus ua dab neeg hauv yus xoo YouTube lawm os. Ces koj nyiam ua tab sis koj ua tsis tau no koj yeem comment rau hauv no mas luag qhia koj ua los tau.